Ano bisingo bwthai kotorma hai tong. Mama, mama, mama. Rwkha, berma bisudui, yaku berma bisudui, twi kutugwi rwsinai ta. Mwnwi na khe, mwnwi na khe rak mwnwi na. Kaham lamsogo teisa ani kwtal vlog o, hwnkhe tabuk hwnkha khe ya, teisa kwchar tamo tok bisingni. Obo mai songna bagwi mairung nanani thang tongo. Chwng mairung kagwi kotwi sirbo tong ta. Orono chwng gas rok tei bad baki manwi rok beraui tono. Hwnkhe mairung se swkang chokna nangra wano, ration mairung se chao hwnkhe chwng. Hwnkhe hasing rok haino kisa misa tongo, hwnkhe tei phone rok kisa misa tongo ta, abagwi chokna nango, chokya hwnkha hwnkhe kisa mekre mekre ma hai wngmai. Mairung chogwi paibaikha, gangla bwthai tu tongnai gana. Tu tongo, yang se phugwi, yang se phugwi rwbai ukha hinkheno di. Omo bo haino kosok singna bisingo bwthai kormo hai tong. Bisingo tongde yang bisingo bai khagwi twlangma jao. Miya khe yang phukbainai. Yang saka o ang lubia kaimani bai kha. Buduk nawi tongbaikha. Waphi se kongsa kaima rwnai. Obo khe taklaso ama tai tin bokol kai rwmani kho. Buduk naya kho. Oro bo buduk nai tongkha. Waphi se kaima rwbai. Ang Sunday lama o himna thangphuru lama kinaro achaijak nugo hwnkha hwnkhe ba atingwi phui tubuwi top saka tobo khlai kairphaimani kho ham tongkha. Banta bwsarok achaina bangsukha, ayang tola o teibo achaijak kwbangma. Sejana sat saka o sokphaikha, tabuk sat saka twi no khagwi chai mansinai. Ang gangla bwthai koita manphai kho nai naidi. Koi bwthai? 10 bwthai. 10 bwthai ni bisingo hain tin chaita hain hamya tongna bo hain saimano. Aluk bai berma bwtwi chadrop lengkha. Tini chaya, khwna rogo chanai ta, tamni hwnkhe miya rogo se gangla bwtwi chai phai baidrop. Tabuk hwnkha khe mai bok segena ayang ani. Mai hwnkha khe bok segwi rwkha, khe tabuk songna bagwi ready khlaigena, thali ni khon godok khainani tongo khangrai rwui. Hwnkhe mamui hwnkha khe no muphunna nangnai, tamni hwnkha khe mama ni bini papa tini jira ko telemura hwnkhe tai khwai thana nango hinwi sao. Hwnkhe ani mamui to tabuk dati no mono, 6:30 wngya khe 7ta o, a time o no mon thango. Tabuk to chwrai gwnang, chwrai gwnang ni bagwi dati thoba bachaui samung ma khlaio, chwrai thuma bachaya si hinwi. Hwnkhe tabuk mui songna bagwi ready khlaigena. Yama. Tei mushroom kisa rwnai. Thalik ni khon ko bahan se khai tongkha, atwi bahan no godok thokjago ang khe. Thar kom. Godok bo ready khlai box rwkha, oro swtwi bai berma riya kho, swtwi bai berma twi kutugwi rinai, hwnkhe som moso rwkha, khangrai bo thaitham rwkha, khangrai se amske dam morokma, obo khangrai se KG o 200 taka bo, amske dam khangrai. Tei mungsa tongkha, bwtwi bai biskino alu rwui song tongo. O ano hwnkha khe tak phungo songliya, horo songwi chasinai hinkhe horono songna swkang baja bo khlai paisinai tang, baja khlailiya haino dai tonsinai fridge o. Bachakha nwng mama? Ha? Wah, oro tongma se. Ee, oro sokjak yakung khama pa, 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 pa. Thunale rwngsugo na nwng, ha? Thunale rwngsugo. Bini yakung ni sob somoi no kaisa kokjak ate mama. Bai jan sokogwi mano. Ani bo samung paio, mama bachao, bupra ano samung paino hinmai baksa se wngsio bo. Totra yokmani yokmani kongrai wngna nai tongo, uskang simi totra yokmani yokmani ham tongkha se, abo se miya horni simi achomsa wngna si naiyokha totra yokmani. Kunda bai se dulwi thui tongjak naila. Kunda saka bo. Amske kunda nung khe tamo jani hamjak aswk, amske kunda bai khe thungo bo. Yang yang kina kina thangwi pura kunda sotorwi na bai. Ama, chakla ba chakha. Akada. Tengwe. Mwnwi nak khe. Tato, papa baksa gari kawi thanglaina. Bag kotor kotor thai kaitham ri hoka kangtham. Ayang nogo habwi. Oko mwkhwtwng twlang phaidi hinwi sao hwnkhe ba tengwi bag ri hoka ta. Ayang mamang se bag sok pai si waisa mwnai thaichuk rw phaima rok hwnkhe ba lechu rw phaima rok. Hwnkhe bag kotor kwrwi kha hinwi sao hwnkhe ba ri hoka ta. Mobile. Tei sari khe ang video khai maliya nwng sok pai. Nwng na? Tak se sok pai nogo. 9:30. 9:30 tam tam. Ba, bag jaga chakli aswk bag rok ma. Kwchar ya le, ama se joto no chwngsa ama baro hobai ta. Ba, ayang para. Yang thang thok ya ko. O tom no de. Twlang ya. Twlang ya. Oh, ayang ode ko sila. Aku munda ba? Ju yang kuna ton ga de am, yang kuna khai ton. Kwthwng siyan le. Ton de yang kuna ya rok pai. Mo joto no yang para ni mwkhwtwng sok phaimani. Uskang ba, uskang simi samani ama. Mwkhwtwng na phaidi, na phaidi hinwi. Te jora maya thanani hinkhe bobo tini ayang side no thang khe ba tengwi habwi ti hai kata nogo. Ba, muya kwbangma rohor khale. Wanar tongo, wamrik tongo. Wathwi bo tongo, wathwi ya le, wabong. Tamo bo, thepung bwchwlwi. Omo hilikmani. Thepung bwchwlwi. Gangla, gangla rok. Samsota. Oma. Iko. Mwnai songno kisa, chwng kisa, ruma songno kisa. Chwngno parani manwi sapai thang kheno. Hai kwbang kwbang khe sopai. Oborok jotono chini barini muya mama. Hari phataro kisa berai phaidi ako. Ongkha de. Tati haphai di noga bisi ta berai di. Ata khosaka. Noga himdi. Ang ata khosaka. Himdi. Himdi noga hapdi. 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 Lothala. Lothala. Hapdi. Bo ang bai hinjagwi ma phaiya tongo. Bo ano hai se thor thor kiri phai tongna le. Bo ani kok naiya tongmani tai. Miyani mwkhwtwng sokphaimani ang bag ni sikari jeko. Miya tubukha kheno haino bag o simi dai tongkha. Thaichuk simi suwi dula o dai tongkha. Hwnkhe samsota, samsota bansukhe bario bansukha bo. Phui rohorkha ta. Oro thaichuk tongkha, thaichuk kwrwi nasing. O thaichuk kotor kotor jao bo kwtwi asta. Hwnkhe thaipung bwchwlwi, thaipung bwchwlwi rok se kg o 200 taka rok paima chao. Hwnkhe mo hwnkhe moso bo bario moso. Hwnkhe gangla, gangla kotor bai gangla chikon. O swtwi borbo, swtwi borbo. Swtwi borbo se kutok thok sugo thaipung bwchwlwi rok bai. Oro hwnkhe koi phul thaisa. Hwnkhe tei thaichuk, o thaichuk kotor je amswk khe kwtwi wngsugo abo. Gangla bwlai hamo hwnkha khe. Gangla bwlaino paper o khlai se dawi fridge o dai ma tonnai. Hai khe phataro tonkha khe hoi thangbainai. Am, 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 am. Thaichuk, thaichuk. Phere, phere, yango hari. Hari yango. Ya hari, dori, dori. Oh, nasik tiri nono. Hari yango. Dori ya mama. Dori, dori, dori. Thobo thuya. Ha? Thobo thuya. Ha? Kaisa. Iko. Sisik bai mani bo. Yang, oboni yang ungkuk to pura hai bwlam kotor mang thangkha. Sisik mang, sisik mang. Mama, mama. Wah, tele tara pai.